sana, di luar sana, dorang pe ikang so mulai abis. Lantaran dorang pe penangkapan dengan alat canggih dan pukat-pukat yang besar. Torang kasiang sini lantaran itu masih banya, lantaran torang pe alat-alat juga sangat sederhana. Apalagi torang pe nelayan-nelayan cuma lengkali cuma pake panggayung. So itu kasiang, coba ngoni pi pasar Bersehati. 6 ekor tude 20.000. Mahal to? Terima kasih. Iya. Selamat pagi, Bawer. Betul itu Tante Tin bilang. Yo. Nelayan kita yang masih kurang teknologi. Jadi dorang bikin suka pa nelayan kita. Salam dari Oma Welmina Sumampo di Bitung. Ah, ada dari Lisha Tampi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat jo ne. Berarti, kang, kalau mo bilang illegal fishing, berarti dorang lebe rajing, no? Maksudnya apa ini? Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin yang makin ganteng dan cantik. Yo. Dari Om No di Puskopat Paniki. Oh. Illegal fishing dari kapal asing bisa merusak laut kita dan bikin pendapatan nelayan Sulut menurun. Untuk mengatasi, adakan penjagaan ketat di batas negara dan ditindak tegas seperti lalu tenggelamkan. Ya. Kalau so abis ikang, makang ikang garam jo torang. Mar depe nama ikang to? Iyo, tetap ikang. Dari Endang, selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Dari saya pendengar setia di wilayah Likupang. Bicara tentang illegal fishing, memang torang juga sebagai petani, peitua sebagai petani, dia kalau pulang sering dia bilang, "Aduh, di tengah laut banyak sekali kata perahu-perahu dari luar negeri, khususnya dari Filipina." So itu dia kadang-kadang kasiang torang pe apa ini, pencarian so apa, so semakin kecil tu daerah pencarian di pante, padahal torang punya sandiri. Terima kasih dari Ibu Endang di Likupang. Iya, selamat pagi, Baober. Illegal fishing sekarang datang lagi. Perlu ketegasan lagi dari pemerintah soal hal ini. Dapa inga dulu waktu Menteri Ibu Susi berani dapa illegal fishing, dia bom tu kapal. Kalau perlu bagitu jo ulang supaya abis di illegal fishing. Makasih. Ya, terima kasih. Dari Vian di Airmadidi. Selamat pagi dari Handri. Selamat pagi, Baober. Iya, pagi. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang illegal fishing, aduh, kalau kita biar jo, yang penting torang masih makang-makang ikang. Terima kasih dari Handri. Ini, mat pagi, Baober, torang pe ikan karena dapat makan bergizi gratis, makanya sehat dan gemuk. So itu tertarik dorang pancuri, tabea pe bilang makan gratis. Kemarin ta pe cucu bagini, "Oma, oma, kiapa dang?" Dorang guru-guru bilang kata torang mo makan gratis. Iya, MBG. Kong torang so tunggu-tunggu nyanda ada. Belum samua. Guru-guru kwa jang dulu se pengumuman pa anak-anak. Kalau belum ada depe makanan. Pasti. Kalau so ada di atas meja kurang mo se barbage, baru bilang. Rupa ini kasiang, dorang kira jo guru-guru PHP. Iyo. Pemberi harapan palsu. Biar jo ngoni pe bulu-bulu mata palsu, deng alis palsu, mar jangan katu PHP. Anak-anak so batunggu. Ini selamat pagi Manado pagi hari ini, Baober, Om Utu, Tante Tin. Cuaca cerah. Aduh, so mo bermohon ini alias bulan Berber. Berber. Ibu Tin, Bapak Utu, kalau so mo pensiun, se waris pa Michael jo atau Alo. Mar boleh sto lanjut ba menyiar di acara Baober. 5 tahun le. Terima kasih dari Terima kasih dari Jeffrey. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Tapi tamang da bilang, beberapa tahun yang lalu kata, torang pe ikang masih bagus-bagus. Termasuk depe makanan masih bagus. Mar skarang, walaupun tidak ada apa, illegal fishing, mar torang pe ikang pe makanan kadang-kadang sudah pe buka kamari, so ada tu kertas, so ada plastik. Berarti ikan dengan sendirinya mati tanpa illegal fishing. Terima kasih dari Pak Jeffrey. Mat pagi, Ober, banyak yang so tatangka itu pancuri ikan. Dan salam sehat Natin Om Utu dari Ibu Sarina di Mangaran Talaut, kata. Ya, terima kasih. So banyak kata yang tu da dapa tangka, kata. Ini dari Ibu Priscilia. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Kami pendengar dari Bitung. Memang kalau torang daerah pante, memang betul sekali apa yang Tante Tin deng Om Utu bilang. Torang ini negara, dorang bilang negara ke apa, paling luas dengan pantai atau dengan air. Mar torang kasiang pe apa, nelayan-nelayan, NLN, nelayan-nelayan, dia pe alat-alat kwa sangat sederhana. So itu banyak skali negara-negara luar yang kase kesempatan untuk dorang pancuri torang pe ikang. Terima kasih. Ya, makasih. Dari Boy Boboy di FB. Yu. Sementara badengar. Oh, iya. Sementara ada badengar. Cuma ada badengar dang. Bae-bae sementara badengar kong tatidor. Terima kasih dari Jenly. Terima kasih, Ba Ober. So angkat tentang illegal fishing. Memang gara-gara illegal fishing, kong torang ja pi babli ikang mahal terus. Nyanda pernah murah tu ikang. Tenggelamkan ko ini illegal fishing. Terima kasih dari Jenly. Terima kasih. Lanjut. Ini selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Dari Freedom. Selamat pagi, Ba Ober. Iya, iya. Tante Tin deng Om Utu. Torang pe negara, torang pe bangsa Indonesia itu tentu cuma pulau-pulau. Tapi kenapa? Jadi pertanyaan buat torang. Kenapa banyak sekali negara pergunakan perampokan ikan di negara kita? Apakah Bakamla kurang pekerjaan atau nelayan-nelayan kita yang masih alat-alatnya masih kuno? Terima kasih. Makasih. Dari Freedom. Karena juga kan kapal-kapal ikan yang dari luar, dorang kan bukan di dekat-dekat dapa lia dari darat. Iyo, jauh. Tengah laut, tengah laut memang nyanda ada dapa lia pulau. Jadi kalau memang ada pengamanan laut, kan dorang nyanda dapa jangkau tu dorang pe jauh skali to. Iya. Memang di tengah-tengah laut. Jadi dorang mungkin juga berapa jarak berapa dari darat, mar dorang yang ba illegal fishing itu jauh dari darat. Iyo, di tengah-tengah skali, jadi nda dapa lia. Jauh, heeh. Ini ada dari Meici. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu, salam sehat ne. Semoga jo semua ada bae-bae. Terima kasih, selamat pagi. Iya, dari Meici, dari Rolando. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tentang illegal fishing, bagaimana kok negara lain nyanda mo datang ba ambe ikang di sini? Sedangkan dorang pe pukat, pukat harimau, pukat yang besar sekali. Cuma itu, komang satu kali dorang tarek, sampe ikang-ikang kecil dorang bawa. Jadi kasiang, ya, dia pe perkembangan ikan jadi perlahan. Terima kasih. Eh, dengar kok ini WA. Selamat pagi, Tante Tin. Tolong minta nomor WA, mau pesan cake. Begitu, ya. Mau pesan cake boleh, no? Pesan cake boleh, no? Coklat dang. Bayangkan kita pe hari jadi, kita ada bikin cake tujuh. Orang-orang ada begini, "Kita nda dapa, kita nda dapa." Karena dapa nda tu? Dapa. Oh, ada. Ada. Orang dalam kok nda dapa. Ode. Ini, selamat pagi, Ba Ober, dari Ibu Velma. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Dari Ibu Velma di Minahasa Utara. Bicara tentang illegal fishing, torang kasiang ibu rumah tangga. Yang penting ada jo torang pe abang-abang yang batotet-totet, dia bajual sayur deng bajual ikang. Ada tanya, ada ikang, ada. Kalau dia mahal atau dia Indonesia. Iyo, betul. Walaupun ngoni pe ikang, sapa suruh ngoni pe ikang lari pa torang? Ada dari Om Feki. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Maraknya illegal fishing menjadi torang pe ikang di pasar menjadi lebe mahal. Lebe capat jo torang makang ikang besi, sama deng tu di salah satu dang televisi swasta pe apa ini? Pe, oh, iklan. Pe iklan. Terima kasih. Iya, dari selamat pagi, Ba Ober. Maaf di luar topik. Tolong info, sekolah rakyat apakah siswanya yang diterima hanya untuk siswa yang berdomisili di Kota Manado? Iya. Salam sehat selalu. Oh, itu. Ini dari Ibu Sylvia. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi. Memang katu kalau bicara tentang illegal fishing, memang berpengaruh juga pa torang pe kehidupan deng torang pe pasar. Lantaran torang mo pi beli, kadang-kadang tu ikang nyanda ada. Ada mar sangat mahal. Apalagi tu beberapa hari lalu, tu beberapa minggu lalu, malah ikang laut lebih mahal dari daging. Nah, ini no, Tapi tetap torang musti cari ikang laut supaya torang tetap hidup sehat dan punya semangat. Terima kasih. Terima kasih. Dari Ibu Selvi. Aduh, kasiang. Ya. Terus? Ada dari Don. Apa ini? Dia ada kasih tu foto kasiang torang pe bos. Ini no kan illegal fishing. Ini selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Pagi. Usul kalau boleh pake ulang Ibu Susi jadi Menteri Kelautan. Supaya abis itu illegal fishing. Makase, salam sehat. Terima kasih. Merdeka. Mau dia kirim video na war-war. Ini war-war nih. Nimbole kasiang. Itu bukan illegal fishing. Itu dorang itu ada ba apa, ikang di Tondano. Ayo, ada ba ambe ikang. Ada ba lepas ikang di Tondano. Ada, dia cuma balucu-lucu itu. Iyo. Dia bilang, "Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu." Ini salah satu contoh. Illegal fishing. Om Marco ini dang. Oke. Oke, dang. Oke, waktulah yang memisahkan kita. Sekian Ba Ober untuk pagi hari ini. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar di Radio Kacili, Radio Basar, di RRI Digital, streaming RRI Manado, TikTok, FB, dan di YouTube. Ya. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.